Ndikulandeni kwina kuli konse kumene mukuonera kanema wanu wa Zodiak. Iyi ndi haso Yanga. Pajati makamba kuti haso Yanga timacheza ndi anthu osiyana kumva zimene amachita chimene chimabweretsera mchere pa tebulo pawo. Nde haso Yanga mtsiku la lero tili mu mzinda wa Lilongwe kumene amagulitsa mabokosi. Inu mukadzacheza nawo anthu amene ngapaka nthawi ndithu adzakuzani zoti kalero malo ngati anu atayambitsidwa kunali kulongolola kwambiri. Mugulitsiranje zimene zimalaonekera mupangiranji zambirimbiri kukamba. Ine ndisungana nisiriya ndi amayi amene atitengere mmene business yawo ya mabokosi imakhalira. Ndikulandireni mayi. Zikomo kwambiri. Takupezani pano pa shop pano. Inu ndi mayi ndani? Ndine mayi ene sign. Geni mmene mmachita kuno ndi geni yanji? Kuno mapanga geni ya mabokosi. Ngoti zamaliro, program yonse ya maliro imachitika pompano. Kali kose kokuza maliro. Kali kose kokuza maliro. Mabokosi, nkhata, malozi flower, mitanda ija timalemba kuti anamwalira siku lakuti, anayikidwa siku lakuti, chipangira nthawi yonse manga chiliza. Sazasowe pamene panapona mbale wawo. Okay. Ndi ntchito yake ya mitandani. Iyi tikuiona ili hapa. Tikuiona hapa. Inu geni imeneyi mudayamba liti? Geni imeneyi ine ndayamba 2012. 2012? Mpaka pano 2025. Zaka tuzopitirira teni. Mukuchita geni mene. Anthu akamayamba geni pamakhazi fuko zosiyana. Ayi kuona mmene ma profit akuchitira, kuona mwina mpamba wanga. Inu geni yanoyi mudayamba chifukwa chani? Geni ilu ndayamba chifukwa cha mavuto. Kuti ngati zingokhala saka ma business imene inapezeka ndi imeneyi. Pamene napezeka kuti tayamba business imeneyi ya mabokosi. Mwakhala basi kunyumba. Mavuto tipake yani geni ya mabokosi. Geni ya mabokosi. Inu anthu ankati chani poyambilira mutayamba geni mene? Ndipo tayamba geni izi nazi nzovuta kwambiri. Fuko mpaka pano pa anthu amatani amayankhulabe. Akabadusa museumu, ayi inu ndi afiti. Mawemphera kuti anthu azifa. Pemphero lanu ndilotani pa business yanu. Olo kuchali chikumena anthu amadinana ndiye sitingakupempherere ndi ntchito business yanu. Ino koma mazipempherera noka. Feri mazipempherera toka. Mmali yani pemphero lake. Ambuye mukasabye ya lero. Pasi bantima muzera ambuye. Mabokosi ndikagulitsa agapo. Tu. Okay. Ajibale sada yankulekera kali konse kuti akodi zukhala bwanji business imene. Ndipo ajibale wadayankhula ndithu. Okay. Kuti business imene siyabwino. Olo kungoyika pa status kumene chithuzi ya bokosi kumakhala kuimba phone. Hayi zimenezo iyayi. Kuti tsona ife ndi business yathu tikupanga advertise. Ndemukaniziranji. Hayi msamapanga zimenezo anthu amanazo ndiwe masogolo anthu kuti azifa. Pamene ife kunena chilungamo business yathu sitimapanga zoti anthu azimwalira ayi. Timathandiza amene amwalira kale. Amene ali mmochali. Amene timathandiza. Yedu. Matandizo ana anamwalira. Anamwalira kale amene ali mmochali. Mabokosi anuwa umachita kuoda kapena mapanga noka? Timachita kuoda. Sitimapanga toka timaoda. Mukamaoda mmayangana chani? Timaoda matabwa. Tikapotera khala matabwawo. Maoda matabwa ikapotero. Kena kutipita kwa mwenye tikagula fomaika. Bosti. Ndiye mapesa misili atipangire. Zimatirials timagula toka koma okoma amakhala zimisira aliko kale kuno. Amungodika tu ukagula zinthu zija wapase yakupangire. Inu masiku anoyambilira zinali bwanji kubwera pano ngati mzimayi mapanga business imene? Ineyo mmene ndinabwera kunoko chiyambi changa ndi masakasaka ntchito. Ndi ntchito imene ndapeza kunoko sinali ya mabokosi. Magulisa matabwa pafupi ndi kunoko. Ndi kugulisa matabwa kunapezeka zoti bwana wina anafuna wantchito oti azimugulitsa mabokosi. Pamene ndinayamba ntchito kuchokera matabwa kuja kuyamba ntchito yogulitsa mabokosi. Ndagulitsa mabokosi aja kena kuona zoti experience yarani yabwera. Fa bwana wanaloti samakhala pamalopo amakhala kuntchito. Chiyonse ndimapanga ndekha ndikagulitsa ndimangowauza ndagulitsa pitani mukaode andiuze zoti ndikaode. Ndi ndakhala kuti ndaziwa china chilichonse.
ndekena kumene ndapeza mwayi opeza timalo tangana neso kutani kuyamba zanga eyetu ndi chiyambi chake kumaoda mukamakaoda tandifotokozani zimakhala bwanji madziwa bwanji kuti ila asiliya akakwanabwe ila akuti akakwanabwe chimene chimachitika nchoti ngati ndagulisa coffin la munthu wankulu la standard size wa munthu wankulu wina aliyese timati standard size ndiye limene lolo ndoti wina aliyese wankulu wamfupi wantali amatani amakwanira mu standard basi koma akakhala ngati ana ang'ono timakhala ndi ma size ndi ana ngati 0 to 2 years amakhala ndi coffin lawo limene lili kumapeto limene lolo ndi ana ang'ono 0 to 2 years tikachoka pamenepo pa 0 to 2 years timabwera pa 3 to 5 years ili apani tikachoka pamenepa ndiye timabwera la 6 to 11 years ili apa pali pakatikati tikachoka pamenepo pamabwera la 12 to 16 years lili pasi apo ndiye akabwera ngati atisiya ndi mwana timafunsa mufuna la mwana eya ndiye mwanayo ndi wa zaka zingati ndiye amatiuza mwanayi ndi wa zaka mwakuti ndiye timauza size yake nditi ndiye akatigula timatengaso tikaudaso chimene tagulisa chija chimene tingaode akabwera kayagula la munthu wankulu tikaudaso la munthu wankulu kayabwera agula kasiketiyo tikaudaso kasiketi ndimene timapangira kodi pamakhala mayinaso mayina ndosiyana-siyana zimasiyana bwanji mabokosi imene amasiyana nchona kuti ili ndi coffin ilo lili pambuyo ilo limene lolo timati flat ndochipisisa sitinayire mahandulo ndiye limene lolo anthu akabwera timafunsa kastomala akafike timamuuza coffin ili layambira mwako timambia ngati timafunsa standard size standard okay chapo ma standard ndi awa ndiye tiyambira lochipa lija kumakwera mmwamba ndi anthu aja amanena kuti ifeyo ndi mmene tili tikonda apa ndiye timakambirana limene atani akonda lija ilo timakhala lochipisa pangati ena akumuzi ndingoti mmene anthu amapeza anthu mosiyana-siyana ngati mmene zimakhalira ukoko muti ndiye anthu amabwera ifeyo mmene tili tikuyenera tigule apa ndiye amagula mmene kuti akakuti mali guliselo titenga lomwelo tikatani tikandamwe mwe tikaudereso ngati lomwelo kuti mawaso ena azalipeza muli maprofit mgeni mene maprofit alimo maprofit alimo nanga si ndi yathu yoti ilibe season iso ilibe season mene nthawi ile yonse koma ilipo kapena nthawi imene makumbuke konoma nthawi yakuti ndinapanga malonda kwambiri nthawi ya COVID-19 nthawi ya kolera nthawi imene tinapanga malonda kwambiri mabokosi amatha so kanapezanso ali ndindindi chonchi analoti amatha anthu kumadikirira kose kuno mabokosi amatha kose kuno line yonse umatha mabokosi nthawi ya COVID-19 imene anthu anapanga drama kwambiri mabokosi ake amamwali mabwana tinapanga ndalama kwambiri pali COVID-19 chamamwali ya mabwana ndi amakula sodula pamene kolera amamwali ndi amphawi amakula ochipa mamwa chidule COVID-19 ichi ndimene anthu tinapanga ndalama kwambiri mungasankhe nyengo iti pakati pa COVID maboko mmene ndimene tikuchitira kucheza ndi amayi amene amapanga geni yogulitsa mabokosi akamba kuti mabokosiwa amakhomedwa kuno ena akuti amachita kuoda khalani pomwe pefa ndi zambiri zimene ndifuna atifotokozere kuti zimachitika motani. Ngati mukungotsegula kumene kanema wanu iyi ndi haso yanga tikucheza ndi ogulitsa mabokosi kufuna kumva kuti kodi haso imeneyi imakhala yotani. Amayi munakamba kuti pali ma size osiyana-siyana amabokosi. Zidachitikako kuti kugulitsa bokosi nkapeza kuti bokosi limene lili lachepa kapena lakula kwambiri? Zimachitika. Kuti lachepa. Kukula kwambiri sisamabwerera koma likachepa amabwerera. Makhala kuti iwowo maliro aja anayeza mwamantha kapena anayeza atafundika kale anayeza ndi salu zomwe kufa amatenga kachingwe kamabwera kunoko akakhala mwana amatenga chingwe ndi amayeza ndi akabwera kunoko timasegula bokosi lija kuyeza mkatimo oleti chingwe chakwana muti ndi ngati iwo aja anayeza mwamantha kunoko limatheka kupezeka zoti lachepa
ndakalitenga amabwerera nalo uzasintha uzatenga size yake. Mzikatero malola ndithu kusintha. Timalola. Taka eseni. Timalola. Amakhata agula koyamba kaja anyamula apita nalo akayika thupi lachepa amabwerera nalo lachepa amatenga lokulirapo apita nawo. Kanthumazi kuti munalowa thupi la munthu bwana. Ayi so sitimaliraso matha. Tilango zolowera. Makandi chisoni. Ino makandi chisoni. Timakandi chisoni. Okay. Mukapita kumaliro. Mwaona Bokosi reaction yanu yambira imakayirana limeneli ndikapangeso design yacho chikapena ndikaode yacho chikapena zimakhala motani. Ndikapita kumaliro kuona Bokosi sitimakhaso ndi manthayi. Foto ma design aka makhazo ti tili nawo kale. Sitimakhala ndi manthayi foti nazulowera. Chisoni sitikhala nacho kapita kumaliro. Ukhabuka mwina ngala la chibale. Koma anthu oti sitikuwadziwa timangoona kuti basi mene zimatani zimakhalira. Poyambirira simunkadzidzimuka usiku? Timadzidzimuka. Kulota kumene maona ngati tili kumanda mapanopa tinazolowera. Anthu sananene kuti mmakhala mukuitana mizimu yakufa mizimu yaifa? Ndipo anthu amatinyosaso akamadusa mabasi tinazolana ngasipa pamene timapezera mchere. Wina ndakambako ndakatulo ya autipemphero la Ndi Ogulitsa Mabokosi. Munayimverako? Ndayimverako. Ino mumapereka chakhumi pa ntchito yanu ino? Ndimapereka. Kuti ambuye zikomo. Munthu akuti munthu okoma mabokosi ukayandikana naye ungokhosomola amamukumbutsa ambuye kuti ntchito mwayiyamba. Ndizona. Ayi ndizabodza. Zongodina. Chifukwa ineyo ndikhoza kufuna kuti zichitike motero. Koma mwina akubanja wali mpamene amaziwana nawo akagula pena. Lero zoti ine munthu zikhoza kuchitika koma sandigula ineyo. Fa zimatengera makastomala. Ena ndi makastomala kale, ena amangobwera. Muli pano pa ndandanda kuti enaso amagulitsa mabokosi awo, enaso. Tikamachita gene timalimbirana kumati abwere kuno asanga ndizolimba asanga ndizachonzi. Inuyo mukamagulitsa kuti mukambirana kwa makastomala amauza kuti chani? Makastomala timalandira mwachisoni molingana ndi business yathu imene ilile. Ifeyo ngakhale tikuzolewa ndi pasandalama koma sitimakhala osangalala. Timalandira mwachisoni takulandirani pepani kuwapasa moni kuwalonjera ndeti matikuthandizeni motani nkhata kapena mabokosi ndi anata mafuna mabokosi size yanji standard size kapena lamwe ndeti mapita kuti mine kutokamba kwathandizani pali ndikuwauza milengo ichi. Dewa jamasankha coffee imene yakutani imene yakufuna. Koma timalandira mwachisoni fasi timalandira mosangalala ngakhale timazowa be kuti ati pasandalama koma ife timayenera tilandire mwachisoni ngati tili limodzi tikulira limodzi. Lero ndi chisisite business yathu. Mwakamba kuti mudayamba pa kanthawi ndithu geni yanuyi. Tandifotokozerani kuyambira nthawi imeneyo mpaka panopa business yanu ya mabokosi ikuyenda motani kumasintha? Tambira nthawi imene ndayamba business ifika panopa business ikusintha ikukula. Fwa ndayamba nditochepa panopa ndachuluka. Mwayamba ndi mabokosi ochepa? Ndayamba mabokosi atatu. Atatu? Pano muli ndangati? Panopa ndinawo 11. Okay. Ndeli pa 11 bwena amakhaso tikupangisa. Monga mutandanenera muti tikagulisa timapangisa. Ndiye akakhala ngati sitimangoti kupangisa lero suka mweno kutheka. Timakhala tikudikira tapeza kosola ine kupangisako. Ndipo shepo pali 11. Kale mwina magulitsa mabokosi angati pakupita kwa nthawi pano magulitsa angati? Business ilo seutuka mayamba imakhala yovuta. Poyambirira tikuyamba kumene timagulisa pamwezi pajolo matogulisa mabokosi atatu. Pang'ono ndi pang'ono anafika tola kuzolowera. Fika na pano timati tikagulisa ambiri amakwana atatu pa tsiku. Nditagulisa. Komanso sitimagulisa tsiku lina lilonse. Fati takukhala masiku 4 osagulisaso. Tsiku uzagulisa kandi atatu. Zimangotengera mene kulili tsiku limene lolo. Wakati simunagulisa wiki imene mangu dali aba ambuye basi. Timazoza kuti business yathu ndiyo vuta yosagulisa daily. Kodi pali mabokosi ena amakhala opinde mkumu ena atali zimakhala bwanji pamene pa? Coffee lina lilonse limakhala ndi zina lake.
ndiye kuti opindaja ali ndi zina lake, afolokonaja aliso ndi zina lake. Maina ake Marijana mene Awa timati ma executive coffin opindawo timati executive, afolokonawo timati makasiketi. Ndiye makasiketi omwewo pali ena amakhala ndi phiri pamwamba amene timati madumu kasiketi. Mitengonso imakhala yosiyanasiyana, amadula kwambiri makasiketi. Enawa ndi otchipa, ongopindawa ndi otchipa. Aliyese mtengo wake. Aliyese mtengo wake. Ngati yosangalatsa kwambiri. Mukugulitsanso nkhata zimenezi zimakhala bwanji? Nkhatazi munthu akagula coffin amagula yekha nkhata, sitimagulisira padera. Pamakati nkhata tina talavu, tinkhata tina tozunguli ndaona iti. Ndete nkhata so iti? Awa ni malozi flower. Zokayika so. Amayika ana, kapena ngadati siya wala achikulire azukulu. Ndamene amayika malozi flower. Muliso ndi mitundu yosiyana-siyana? Mitundu yosiyana-siyana ya nkhata, yakayikidwe ka nkhata. Nkhata ngati ya lavu ija, amene amayika ndi mayi aka munthu, kapena amuna aka munthu, kapena akazi aka munthu, ya chikondi. Ndiye nkhata zina za laundizi ndi amayika no aliyese. Timango ziyang'ana tusini madziwa kali wose. Apa mwaditsuka m'maso. Kujoka pogulitsa pokhani makofini atatu pano 11. Chilichonse chimafunika masomphenya. Masomphenya anu ngotani ageni anu? Masomphenya ageni athu panopa timafuna kuti ngati ungakhale kotheka dzaguleko magalimoto aja brake amanyamula maliro aja timatchula kuti hesi. Tidzagule magalimoto amene business ikapitirira ikakhala kuyenda bwino. Kujoka pokhani makofini atatu kumapitirira kumagula mpanopeza malo anuwo. Munapeza bwanji malo anu? Ineyo mene ndinapezera malowa ndimagwira ntchito poyandikira pompano pa shopu yanga ino. Magwira ntchito yogulitsa mabokosi. Ndiye ndi pamene ndinapeza kuti pano panali gap, panalibe munthu. Pamene ndimakambirana ndi aini wake apati apanopa ndikundipasa chani malowa mapanga ngati rent. Masiku oyambawo ndi aini ake aja ndinanena kuti basi malowa ndofuna ndingogulitsa. Pamene ndinapeza mwayi wagula malowa kukhazikikaso pano. Pamene ndinapezera malowa. Mukanda anzano opikisana nawo again. Azizano opikisana nawo again. Amakaulaoda makofini ambiri ali makasitoma ambiri kapena chimakhala chani kwenikweni? Chimene chimachitika ndi kuti munthu agulitse, mukasitoma amabwera anamalira aja pamene ayima, amene ayimisa galimoto yawo pamene amayambira. Ngati kuti anthu aja alodi sakuzuwana ndi munthu, ngati akuzuwana ndi munthu amakayima straight pamene ayimisa, pamene akuzuwana paja ndipo amagula pompo samalephera. Koma akakhala kuti sakuzuwana ndi munthu akayima pamene paja akaona kuti mtengo sanakhutire nawo amatha kuchoka kupita pena ukasiyanisa mpaka na pamene ankakhutirewo kuti pano pate tikhoza kutani tikhoza kugula. Zimatheka kayimira koma usiku uja zagula pa ayimira pano ukagula pena zimatheka. Limene imakhalira business yathu. Lero kumakhaso kulipira yani pano kwakulola katika timaitanira. Timaitanira ndithu fikani kuno fikani muzasiyaniseko muzasiyanise. Zimakhala zosiyana timazikomesera yazimayi amakhala nchifundo. Bwera tipano timayankhula ndithu zambiri kuti customer atani nkhata ya uje timapereka nkhata imodzi yoti yowakopa kuti mukatigula imodzi yoyambira. Komanso timakhala tikapanga attract anthu aja kuti ngati analibe mtima woti agule nkhata agule achite manyazi nangangotipasa apedzeka agulako zitatu. Malo aliwonsetu pamakhala ukathyali wake wabwino. Nzeru zopangira malonda. Ndifuna muyankhule kwa anthu amene amati akaona mageni ngati awa kumazipweketsa asiti ngapange kunyoza zimene zimabweretsa mchere kwa anzawo. Uthenga wanu ndotani? Ine uthenga wanga ndona zoti anthu wadi kuwalimbikitsa kuti asamanyoze. Pama business amene amaoneka ngati onyozekawa osekesawa ndi amene muli phindu. Fuolo ife mene tinkayamba zinali zinthu zotivuta anthu amatiseka inu ndi afiti inu mzimayi mupanga bwanji business imeneyi ndiyofunika zibambo. Koma ife takulimba mtima kuti ngakhala anthu akuyankhula mafunika pe kulimba mtima kulimbikira pa chimene ukutani ukupanga. Mulungu amakudalitsa.
osamapezeka anthu achaso akutaniso akusiliraso kuti bola twiniyo ngati mwachidule nemene magula malo anu akukuliratu anthu amandinena malo musewu simagula malo wangononga ndalama malo wanda asiti muzathamangisidwa koma ndikalekale panopa zaka 12 ndakakhalabe iwo mwa achaso ambaso kumatisilira ndengati pale anzanga ena amene amati kumachita zinthu ndikumapezeka ena kumabwezesa mbuyo asafoke azingopitiriza azingochilimikabe pa chimene akuchitacho pasogolo anzawo mwa achazo asiliraso Mulungu akudalitsani chokera mu geni geni ya Mabokosi mwamanga manyumba angati manga manyumba atatu kuchokera mu geni okay ndikamaliza kucheza nawo ndifuna mwapambali na neso ndidziwe kuti kuti ndiyambe geni imene zikhala motani munakamba mbali yoti ngati mzimayi alipo azimayi ena sangafuna kubwera malonga tani iya zimene zazibambo inu zimene mudathana nazo bwanji ndipo thenga wanu kwa azimayi ndotani ngati mzimayiso azimayi amene amakana kuyandikira panopa ndi ambiri zimachitika fukolo pene ologula nkhata amene amaopa kuti asike mkalimu kuti asaone mabokosi aife zimene zotimakumbukira azibale athu amene anamwalira ndene ndikuwalimbikitsa kuti anthu amene amachita mantha pobwezeresedwa mbuyo kuti ayi business imeneyo ndi azimayi ndi asiya azimayi ndi azibambo akhali ndi kulimbika mtima atengere chisanzo ineyo ndili pano ine anthu anandiyankhula zambirimbiri ngakhale akuntundu kumene adayankhula zisakhala bwino koma panopa ndinalimbikirabe kufikira pano muli makhaso thandizo kwa anthu enaso yetu khani yochititsa chidwi pano nanenso ndikupanga chikasitomala kupanga chikasitomala kungomva mmene geni yawo ikuyendera ndimene tachitira kuno kulilongwe imene timacheza ndi mayi amene amakulitsa mabokosi kumva kuti kodi geni yawoyi imakhala yotani amakulitsa zinthu zimotani yakhala ikuchitika kwa zaka almost 12 ndipo business yawo yakhala ikuyenda motani ine ndi Songanani Silia pitizani kuonera kane maono Zodiak pamenso ndidza kubwetseni nkhani ina yosangalatsa yochititsa chidwi mu nkhani ya haso yanga.